Man pakon urusan awak Palestina muprang? Neupeugah lé Rasulullah, "La tadhhabid dunya." Hana gadôh donya nyoe, artinya kiamat hana jadeh trok. Meunyoe teukeudi gohlom trok Al-Mahdi. Al-Mahdi nyan pat tinggai? Idéh di Palestina teungoh geudong imum. Ureuëng Palestina nyan, bèk tapike lé geutanyoe ureuëng gampông tanyoe kon. Mana ureuëng peugah-peugah meugah Imam Mahdi nyan kana gagor ya. Nyan pat geuh teuma. Nah, teungoh geupula-pula bak miet bak pineung jih. Imam Mahdi tugaih keu pula-pula bak pineung. Huwa min ahli baiti, dia itu daripada anak keturunanku. Thon nan Imam Mahdi nyan, nyang tatanyong, Mahdi nyan nan geuh nyan nyoe kon. Mahdi nama gelar yang melekat dengan kehidupan geuh nyan, karena uroe malam geuh nyan geuajak ureuëng untuk meureumpok hidayah Allah. Mahdi, pemberi hidayah, artinya pendakwah, penegak syariat Allah. Man nan droe geuh Muhammad. Wa ismuhu ka ismi. Wa ismuhu ismi, Nabi peugah. Namanya sama dengan namaku. Nah, nang keuh bèk latah-latah deh. Nah, nan Imam Mahdi, nan droe geuh nyan Muhammad. Ha, masa teukeudi na ureuëng peugah, "Lôn Imam Mahdi." Toh KTP deh. Toh KTP, meunyo kah Imam Mahdi toh KTP keunan. Ijok toh KTP, ban takalon nan Muhammad Yakub, oh kon. Ha, meunyo Muhammad Yakub, jok lham-lham jak pula bak sawét jok deh. Kon. La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. Pembebasan Baitul Maqdis, yakni pembebasan negeri para nabi, para anbiya, para syuhada, para rasulullah, para anbiya, para rasul, para syuhada, para aulia-aulia Allah, yakni bumi Palestin. Yuftah. Hana jadeh kiamat ilée, artinya tidak terjadinya syarat, tidak terjadinya kiamat kubra. Nyang teuh kiamat kubra, kiamat biet-biet. Teubiet dajeue, nyan kiamat biet-biet. Untuk teubiet mata uroe rot barat, trép mantong. Artinya, lheueh nyoe ilée, bacut, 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 bacut. Tapi meunyo ka trok dajeue, nyan ka jadeh kiamat. Pajan teubiet dajeue, meusigoe ngon Imam Mahdi. Teubiet dajeue, teubiet Imam Mahdi. Dajeue ijak u timu, gobnyan teutap bak teumpat droe. Dan 'oh watée tangieng lé geutanyoe meuseu tabaca, tareunungkan, takaitkan masalah nyang teujadi peperangan hana habéh-habéh, Bu. Nyang peurtama i Palestina, nyang keudua i nanggroe Suriah. Suriah nyan nanggroe peue lé? Nanggroe Syam. Lhée boh nanggroe nyoe, nanggroe dasar, memang nyan nanggroe nyang Allah Taala bicarakan dalam Al-Quran. Lôn ulang bacut ata beuet malam baroe. Meunyoe na neudeungoe beuet malam baroe bak live, berarti nyoe ulangan. Ha, terima kasih yang ka berhadir melalui live saudara-saudara geutanyoe. Ha, lagée neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Untuk dalam meudua boh minggu nyoe, seulama gohlom meuteuntée urusan nyoe. Na paket, hana paket, jak boh. Peuék beurita Palestina, ngat hi geutanyoe na dukungan. Ha. Ubé jeuet tapeubuet. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wattini wazzaitun, watturi sinina wa hadzal baladil amin." Baru laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wattin wazzaitun. Demi pohon tin, kata Allah. Wazzaitun, demi pohon zaitun. Tanyoe hana bak zaitun inoe bak geutanyoe. Tapi minyeuk zaitun na meukat-meukat. Ha. Peue teuma lé peunteng that bak tin ngon bak zaitun sampai geujak peugah lam Quran nari? Maksud bak tin ngon bak zaitun nyan peue? Peue wajéb pula bak nyan, wajéb jaga, hanjeuet koh-koh? Peue hana jadeh geutanyoe ureuëng meuiman meunyo hana bak tin ngon bak zaitun? Kon nyan, kon nyan maksud, kon. Neuseubut lé Allah, pohon tin ngon pohon zaitun salah sidroe daripada seukian banyak orang yang menterjemahkan daripada itu makna, yang menterjemahkan itu ayat di atas maksud nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, di saat Nabi neubaca, "Wattini wazzaitun," para sahabat bertanya, "Apa masalahnya, ya Rasul, dengan tin dan zaitun?" "Wa Turi Sinina, ada apa dengan Tursina?" "Wa hadzal baladil amin," neupeugah lé Nabi, tin, maksudnya nanggroe Syam. Zaitun, maksudnya nanggroe Palestin. Tursina, bukit tempat bermunajat Nabi Allah Musa. "Wa kallamallahu Musa taklima," kejadiannya di atas bukit Tursina. Pat iduek bukit Tursina nyan? Na nyang peugah, kawasan Tursina nyan, bukit Tursina, dalam wilayah nanggroe Mesir. Mesir nyan pat iduek, blah noe Mesir, nyoe Mesir, nyoe pageue perbatasan, rot noe Palestina, rot nan nanggroe Syam. Óh lheueh nyan lingka-lingka nyan uroe nyoe na nanggroe Libanon dah dan lain sebagainya. "Wa hadzal baladil amin," maksud jih nanggroe Meukah. Geutanyoe syedara meutuwah, nyan masih daripada Yahudi. Yahudi nyan hana talui keucuali geupeutalu lé Allah. Ci kalon bak surat Isra. Bak surat Isra Allah Taala neupeugah, "Hana nyang pinah, tukang pinah Yahudi dalam donya nyoe keucuali kupinah ilôn." Trok dajeue jih, oh, taneuk jak. Na ureuëng peugah-peugah, "Idroe ku meudoa beupanyang umu, ku ngajak keu teuntra Imam Mahdi." Meunyo jeuet keu teuntra dajeue bagi. Sabab Imam Mahdi ngon dajeue meusigoe. Lagée ureuëng peugah na, hawa teuh udeb nyoe na, nak meudeh beulagée geutanyoe nyoe beulagée bak masa Rasulullah lom. Bak masa Rasulullah le that peuen. Kôb jai Abu bak masa Rasulullah, na Abu Bakar, na Abu Lahab, geutanyoe sajan Abu teuh. Bék salah-salah peugah. Bak malam nyoe, sebagaimana nyang ka tapeugét pengumuman ka padum malam nyang ka u likot. Kepada ketua pemuda dan panitia, neubantu siat. Nyoe dalam dua lhée malam nyoe ataupun dalam 3 minggu nyoe, lôn secara pribadi dan syedara-syedara tanyoe nyang laén, gurée-gurée tanyoe nyang laén, lôn ka lôn angkée untuk kali nyoe menjadi salah satu daripada penyuara ataupun yang mengajak masyarakat, khususnya masyarakat Aceh dan masyarakat Islam di mana pun berada, untuk memberikan donasi sebanyak-banyaknya. Nyoe malam nyoe bék piléh-piléh geumicah. Meunyoe teukeudi hana neumé péng rayeuk sajan neuh, neujak woe lé acara nyoe neujak cok lôn preh. Padub tabi ya biya, padub nyang sesuai dengan kebutuhan. Artinya, nyoe lam padum uroe nyoe, na dengan TikTok. Artinya, na ureuëng nyoe siat treuk jeuem-jeuem poh 12 ataupun poh 11.30, lôn gabong lom, gabong lom ngon ureuëng nyoe. Dan rekan-rekan nyang laén. Nyang peureulée nomor rekening, tajok nomor rekening. Artinya, dengan siapa pun boleh, hana meucéh ngon lôn. Tameudoa nyang tanyoe jok nyan beutrok. Meuseu teungku trok ureuëng Palestina keunoe lagée neungieng-ngieng bak HP, nyan trok aneuëk manyak Palestina keunoe. Neukalon nyoe pat deungon keujadian nyang nyata. Darah lé musoh Allah di ateueh rhueng dunia. Wahai umat Muhammad, hadirlah walaupun dalam doa. Neumeudoa keu kamoe nyoe. Aneuëk manyak mirah-mirah, aneuëk miet tamat SD, aneuëk miet gohlom tamat SD, BBO aneuëk miet. Ka Gadôh ma dalam kehidupan hari-hari. Memang hana ureuëng lam donya nyoe hawa geujeuet keu aneuëk yatim. Nyoe aneuëk yatim nyang teudong di ateueh panggong. Hana imeulumpoe jih dari lam kandongan mak, hana iteupeue. Jih nyoe akan jeuet keu aneuëk yatim dengan usia yang sangat tanggung hadir ke dunia. Nak meuteupeue droe jeuet keu aneuëk yatim ubé nan cém, ubé sinyak tanyoe ya ubé nyoe. Nak meuteupeue ubé nan ka dilahirkan. Ayah jih nyang tinggai yah aneuëk nyan geutanyoe. Malam nyoe kan awak nyoe dong ateueh panggong. Aneuëk geutanyoe nyang teurimong seudeukah ala kadar. Malam nyoe bék tangieng materi, tapi tangieng peduli dan han sép sithon sigoe. Jai that péng inoe lam sagoe nyoe. Nyoe icot seumantok nyoe jai that péng deh. Uang yang sedikit, insya Allah cukup kalau sekedar mempertahankan kehidupan. Tapi uang seberapa banyak pun, sebanyak semiliar apapun, ribuan miliar uang nyang na bak geutanyoe, meunyoe reuncana taneuk jak peubandeng kehidupan, han sép. Péng 10 ribée untuk tamudeb sép. Meunyoe reuncana taneuk jak peusabe udeb, adak meuseureutoh juta ribée sajan teuh. Siribée juta péng sajan teuh. Nyan ka tamudeb ngon nafsu. Iya, na teungku. Nyoe khusus kupeugah haba malam nyoe, dicap seumantok. Nyang siap, ôn treuk lé acara nyoe taduek lam lasah siat, inan tadaftar. Keusoe biya putra pendaftaran. Lôn malam nyoe kulakée bak ureuëng droeneuh. Kon kucok kuak puwoe jinieb, teutap tinggai inoe. Teukeudi mak, droeneuh na bak sawét na 30 bak i rumoh neuh. Malam nyoe kulakée keu lôn sibak nyang boh jih hana that le tadi. Kan mandum kulakée, sibak mantong. Teukeudi lôn malam nyoe kujak u rumoh droeneuh. Teukeudi mantong, hanyoe ka trok keunoe gompok. Meunyoe peureulée peurmohonan nyoe beutrok u rumoh, kujak u rumoh bak seumah neuh. Kulakée keu lôn, neubi bak sawét sibak keu lôn. Hana jeuet seuôt gob. Ya Allah, nyang han bi neupeumaté keudeh mandum. Neubi peue han? Bi. Nyang kriet-kriet, ya Allah, neupeupapa tujoh boh keuturonan. Ngai tuoh kiban udeb meugasien lam donya nyoe. Bék até deuk gob nonton. Bingkeng that agoe biya, hana bingkeng. Wajar meunyoe meunoe tapeugah haba lam ujeuen ngon panas suasana beu. Sibak mantong neubi sibak saboh. Jai that kaka inoe gampông cot seumantok nyoe. Arab mandum kaka na bak sawét keu ka hana le, hana 10 hektar, meusiteungoh hektar kadang na, ataupun saboh hektar, sibak mantong neubi. Meunyoe na rumoh malam nyoe, nyang na inoe di cot seumantok nyoe, meunyoe na kaka leubeh Ho bagi jih ka? Ha? 420 boh kaka di cot seumantok. Sibak sapo mantong. Na bak sawét malam nyoe 420 bak. Ka sép. Sibak sapo mantong. 402 bak sawét droeneuh. Nyang toh nyang neuneuk jok, neutanda. Neupeugah bak bak sawét nyang hana boh mantong. Bak sawét nyang dit boh, bék teuh le boh sigoe na cok pulang pada tinggai. Nyan meunyoe ka neujok beutih hana cok lé pulang, sibak mantong, teuma neutanda. Ataupun bék meunan jeuet cit. Sigoe neupanen sawét neubi saboh. Neukalon nyang cit mantong. Hana payah nyang 50 kilo, nyang 30 kilo. Nyang 10 kilo jeuet, 15 kilo jeuet. Neupeugah bak toke sawét, "Nyoe seudeukah lôn." Saboh mantong. Keupeue biya seudeukah nyan? Keupeue boh sawét nyan? Até buleuen eunteuk tapeutupat ngon ureuëng bloe boh sawét, padum kilo na boh sawét dalam buleuen nyoe untuk keumaslahatan umat. Nyang tujuan lôn dalam gampông Cot Seumantok nyoe beu-udeb Baitul Mal gampông. Meunyoe nyoe udeb teungku hana peue-peue tanyoe jeuet keu ureuëng gasien. Hana peue-peue aneuëk tanyoe yatim. Hana masalah tanyoe udeb lam donya nyoe sakét makét. Insya Allah nyan ngon boh sawét nyan bacut-bacut. Akhé tapeubeuet aneuëk yatim nyang reuncana jak beuet. Akhé tapeusikula aneuk yatim nyang hana bajèe sikula. Akhé tapeudap rumoh aneuk yatim nyang memang ka iéh lam rumoh jiré. Nyoe musém ujeuen. Neuci bayang, meunyoe nyang tireh nyan rumoh droeneuh. Lam rumoh droeneuh iéh ie teungoh malam. Ho tajak, tabu na hana kan gabuek takli. Watèe tireh sagoe jih, taminah taéh sagoe jih, keuneuk peudap teuh hana ngon geupeudap. Lôn Teungku, kon ka jra, kon ka glak, teutapi hana kuteungoh kalon lé, sehingga tanyan roh kupeugah pat nyang kuduek, kareuna han ék lôn nonton lé. Barô siat ka han ék tanonton. Paki keu ureueng nyang rasa. Kana neudeungoe-deungoe lé ureueng droe, walaupun keunoe babah rot nyoe gohlom trok, kon hana trok, engkau hana soe tem uroe. Lôn Ketua BMU Pusat, Ketua Barisan Muda Umat. Pergerakan nyang lôn pimpin selama 8 thon nyoe, jak beudah rumoh aneuk yatim piatu nyang hana rumoh, rumoh nyang ka hana layak lé pakai, trok bak tingkat lampôh-lampôh rumoh bèk tablok. Kareuna jih yatim piatu, meuninggai mak, meuninggai abu, hana tanoh meuteumé. Lôn peusapat péng nan toh, lagèe kupeusapat péng malam nyoe. Oh, ka aneuk muda hana kajak gob, hana payah kutrok péng inoe gampông juet, tanyoe meulimong juta. Ha, nyan péng sisa mulod ata kudeungoe bunoe ka jak jok keunan. Aya kubah-kubah seudeukah gob awak kah. Cok ka kukheun, kubah lom péng. Peugah na péng, sabe leubeh. Tameudoa beujai péng malam nyoe. Dan tapeugah pengumuman dari cot seumantok. Babah rot Abdiyah, bak pengajian Maulid thon nyoe untuk infak kepada anak yatim, fakir miskin, para mujahidin nyang teungoh geupeuseulamat agama Allah, nyang teungoh geubela agama Allah di Palestina. Padub juta meureumpok péng malam nyoe gampông tanyoe. Mari berlomba. Bah meuhai keudeh beuh, bah deuh keudeh, ngat iseutôt lé awak laén, ngat geubeurlomba lé ureueng laén. Meunyoe cot seumantok, meureumpok péng kadang jai, gampông laén malam singoh Teungku akan leubeh le. Kupeugah pengumuman malam singoh. Malam singoh acara di Meureubo. Insya Allah Taala di Meureubo Meulaboh, di Aceh Barat. Acara geupeugah acara rayeuk sit, lôn lapor seudeukah ureueng droen malam nyoe. Padub seudeukah malam nyoe meureumpok di cot seumantok. Malam singoh, watèe lôn hue celeng icot idéh di Meureubo, lôn peugah beuklam meureumpok icot seumantok seukian. Meunyoe reuncana peumalia gampông, boh jok duek nyang galak. Meunyoe reuncana aneuk peumalia gampông, ha, ngai jumpa lé ureueng gampông, ngai jumpa lé awak laén gampông nyoe kriet, ha, ci ju. Ju wari baya ju. Ha, droe ka aneuk dara, ha, meunyoe teukeudi peureulèe na lakoe ukeue, ju beuleu nyan. Meunyoe hana, na soe meukawen keunoe gampông tanyoe. Yo, i gob. Hai jeuet tamong intu barô keunoe. Yo, i keudua. Hai, cupu tanyoe ureueng kriet. Meunan si agam-agam. Bèk papai talakèe aneuk dara gob hai tem. Pakon, icupu lakoe kriet.